إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narampei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri laleng akoranna, ri makkedanna, "Ud'uni," pada arello duakko lo ri aleku, naseng Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "astajib lakum." Majeppu engkaka tarimawi parello duammu. "Innal ladzina yastakbiruna an ibadati." Na iya to takabboro e de namelo massompa, de namelo marillau lo ri aleku. "Sayadkhuluna jahannama dakhirin." Majeppu matti pada nattamakiwi neraka jahannam. Dakhirin, dalam keadaan hina. Berdoalah kalian hanya kepadaku, naseng Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah akan mengijabah doa kalian. Dan orang-orang yang menyombongkan diri, tidak ingin beribadah, berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kelak mereka akan masuk ke dalam neraka jahannam dalam keadaan hina. Na iyewe parello duangnge tama toi ri tujunna pakkasiwiangnge. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ad-du'a'u huwal ibadatu." Na iyatu parello duangnge tamai ri tujunna pakkasiwiangnge. Doa adalah ibadah. Dan ini adalah hadis yang sahih. Kato hadis makkeda, "Ad-du'a'u mukhul ibadah," doa adalah inti ibadah. Ini adalah hadis yang lemah. Nasaba sisala itu, narekko to makkeda doa adalah ibadah, dengan doa adalah inti daripada ibadah. Makkotopa naritu makkeda degaga mulle tarima parello duangnge sangadinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kedai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Amman yujibul muttar." Atau engkaga naulle papolewi yarega tarimawi parello duanna to masukkara. "Amman yujibul muttar idza da'ahu," menengnge marello duangngi. "Wa yakshifus su'," yarega naulle engkaga tau mulle pateddengngi asukkarakenna. Jaji narekko marissengenni ri seseta makkeda iyaro atabbutturenna parello duangnge komi ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, maka kemudian yang tersisa adalah dipadecengi bateta marello duang lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba parello duang pole ri akorangnge, makkotopa naritu pole ri haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nennia mattangnga ri wettu-wettu yang mustajab. Dan di antara hikmah yang paling besar daripada doa itu sendiri, Napancajinna iye Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala parello doangnge pakkasiwiang kaminang malomo, magampangngi napapole idi rupa tauwe. De napake ongkoso, de naparellu diallalengi, de naparellu diakkatta-kattai, dan sebagainya. Tidak. Diakka limatta marillolo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah untuk kita kerjakan. Di antara hikmah yang paling besarnya adalah agar kemudian kita ini tidak keliru di dalam berdoa, tidak keliru di dalam beribadah. Kita mengenal bahwa ketika kita butuh, kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, marelloki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba de nacedde tau punnai pahang yang kemudian menghubungkan rezeki itu ataukah kebaikan itu, deceng iya melo'e napapole, yarega deceng nassapparie, dia gantungkan itu dengan istilah kita Ugie makkeda asettongeng-tongenna, asenrilangina. Mega massappari yewe tujunna ye pahangnge. Karena mereka memahami nasaba iyatu sewwa-sewwae iyami nataggiling yarega melo lao ridi narekko asenna diobbirengngi. Dan ini banyak berkembang pemahaman yang seperti ini. Pada nakkutananni ri tujunna pappasempo dalle'e makkeda, aga yarega niga asettongeng-tongenna doiye. Nassappari yewe. Mega jawaban, mega mappagguruangngi maddupa-rupa to. Batena mperengngi yarega missengngi asenrilangina yarega asettongeng-tongenna doiye. Nasaba iyami naseng iyatu doiye melo lao ridi narekko asenna diobbirengngi. Padahal narekko melo dipakkeguna akkalengnge makkeda, iyewe doiye kertasa. Tennia alena makkelori alena. De gaga daucculinna weddikki nangkalinga. Seandainya kita memanggilnya. Kertas yang kemudian tidak memiliki kehendak. Akan tetapi, banyak orang yang kemudian memahami tentang yenala pappasempo dalle. Sehingga kemudian iyaro maccahura diangkalinga makkedaiwi asettongeng-tongenna doiye iyanaritu la paulle. Nasaba magawi, narekko engka doi di seseta majeppu engkani tu mulle pukangkawi sininna aga dipueloe. Ini tidak benar. Engka to mega doina nakennai lasa. Naulle pokangkai pabburae, nekke de nulle pokangkai alessingengnge. Dia bisa membeli obat, dia bisa berobat. Tapi apakah dia dengan uangnya bisa membeli kesehatan? De naulle. Anta syafi, marello doakki narekko malasaki, makkeda, "Isfini anta syafi." Eh Puang, sembuhkan saya, Engkaulah yang Maha Menyembuhkan. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Sanggup atas segala sesuatu. Tidak benar kalau kita menyebutnya la paulle. Apakah kemudian diallupai iyaro warekkada, bahkan kita mungkin semua menghafalnya, to pada makkedaki, "La haula wala quwwata illa billah." Makkeda de gaga elo ulleta, sangadinna elo ullena manemmi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Keto mega doina melo tangke seddi makkunrai, nasorongengngi nasaba doi menre, mega doi melo napenre, nekia ye makkunrai de nelo ditangke. Ini bukti makkeda iyaro doiye tidak bisa, de nulle pokangka riasengnge jodoh. Nasaba magai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala pattentui. Ri tujunna mega to massappa-sappari ri tujunna yewe. Tentang aseng ri langi dan tentang aseng tongeng-tongenna. To meloe mappiara manu de napajang massappariwi makkeda aga aseng tongeng-tongenna manu'e. To melo'e mappiara iti nakkutanang nassappari makkeda aga asettongeng-tongenna iti. To tuli mabbacae dua salama, nayakini makkeda nisseng topi tu asettongeng-tongenna kamenynyangnge. Gangkanna nabacani iyaro, narekko mabbaca dua salamani, melo'ni nateppa iyaro kamenynyangnge okkopi makkeda, "Ikamennyang asemmu ri langi'e, noko ri linona diaseng ko dupa-dupa, paddupai sininna akkattana to mabbaca-bacae." Dengan keyakinan bahwa asap daripada kemenyan ini dapat menyampaikan hajatnya orang yang mabbaca-baca ini. Degaga dallelena pole ri akorangnge makkotopa naritu haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utettakakki ri tujunna pahanna agamata, terutama yang berkaitan dengan akidah. Setiap hari mungkin ini hal-hal yang kita anggap remeh, akan tetapi ternyata degaga suro, tidak ada rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kecuali kemudian menjelaskan hal-hal yang sangat penting, terutama yang berkaitan dengan akidah dan keyakinan. Silahkan akkaresoki, nasaba laleng-laleng iye napurae Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Silahkan bekerja keras. Nekiya perlu tapaham makkeda iyatu karesoe tennia alena papole wassele. Tennia iyatu karesota mappapole wassele. Mega to makkareso naekiya degaga wassele'na. Mega tau de nakkareso naekiya mega wassele'na. Makkibettuangngi makkeda yang menentukan daripada hasil itu bukan usaha. Nekiya Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ahum yaqsimuna rahmata rabbika. Pada nasengngi ga alena bage-bageangngi pammasena Puang Allah Ta'ala, pappidallena Puang Allah Ta'ala. Nahnu qasamna ma'isyatahum fil hayatid dunya. Naseng Puang Allah Ta'ala. Kita ini yang membagi-bagikan ma'isyatahum, atuo-tuongenna. Mappammula anrena, kemudian segala rezeki yang dia butuhkan fil hayatid dunya, di kehidupan dunia ini. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah membaginya. Karesoki, nasaba laleng-laleng iya napurae Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Timpa i balu-baluta, tapadecengi niatta. De naparellu makkeda iyapa naritimpa balu'e narekko pura dieppikang uwae. Gangkanna iye uwae, lalu kemudian to nasompe-somperang, lalu kemudian di perantauannya nacappu iye uwae nalisu yakko kamponna, iyamiro akkattana untuk kemudian mengambil air yang baru, nasaba naseng iye uwae neppikangngi balu-balu'na pappasempo dalle. Tidak ada hubungannya. De to gaga dallelena pore ri akorangnge, makkotopa naritu haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Narekko ditimpai balu'ta na engka pangelli na de gaga, nakkutanangngi akkedaki de gaga. Ajana to makkeda masempo dengan keyakinan bahwa jawaban ini makkeda de gaga, tidak ada, itu kemudian akan menyebabkan jualan kita tidak baik pada hari itu. Hilangkan keyakinan itu. Karena yang menentukan rezeki itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakko to melo lokka mappasa, na engka to makkutana, tegaki lo lokka, puade makkeda loka lokka mappasa, tello duangakka na masempo dalleku. Ajana to lisu pemeng mappanguju. Nasaba diappammaliangngi ada orang yang bertanya, makkeda teki lo lokka. Tidak perlu kita melihat hari-hari yang terbaik. Nasaba iyewe esso napancaji Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala semuanya baik. Madeceng maneng. Tidak perlu kita melihat waktu-waktu makkeda iya mallise, iya mate, dan sebagainya. Napancaji Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala wettue dalam keadaan semuanya baik. Walaupun kemudian waktu-waktu luang, waktu-waktu sibuk, waktu-waktu di mana bisa berkumpul, itu memang bisa diperhatikan. Akan tetapi kalau menentukan madeceng iyarega na de'na, macilakanna iyarega na de'na, maka ini masuk dalam at-tiyarah. Nasengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "At-tiyaratu syirkun, at-tiyaratu syirkun, at-tiyaratu syirkun." Ketelluna po Nabitta. Narekko engka tau napuji, napucilakangngi seddie wettu yarega nasewwa-sewwae, maka dia masuk di dalam tatteppe ri tujunna appadduangengnge lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Padecengiwi niatta, padecengiwi bateta makkareso nasaba laleng-laleng iya napurue Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kita berusaha, lalu kemudian kita berdoa. Yang paling penting setelah itu kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Appesonaki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fatawakkalu in kuntum mu'minin. Fatawakkalu 'alallahi in kuntum mu'minin." Bertawakkallah kalian kepada Allah, pada mappesonaki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, in kuntum mu'minin, jika kalian adalah orang-orang yang beriman. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa may yatawakkal 'alallah." Barang siapa yang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa hasbuh, maka Allah cukup baginya. Bertawakal kepada Allah. Nasaba detu napaja napoleki setang, lalu kemudian memberikan bisikan-bisikan was-was, dipasikenna-kenna manenni dengan kejadian yang telah lalu, diasenni we pemmali dan sebagainya. Engka tau melo, engka tau pattengngang manre nappemmaliangngi kalau kemudian ada orang makan dan dia meninggalkan tempat atau rumah dan sebagainya. Appermisiki, barakkuammengngi de natersinggung, lalu kemudian kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, hilangkan keyakinan makkeda engka matu kenna-kennaki. Keyakinan ini sudah tidak pantas. Dan sebenarnya dari dulu sampai sekarang de nawedding diyakini yewe pahangnge. Magani kira-kira narekko okkoki di warungnge, perjalanan ke Makassar kita singgah di warung, de nadilettu okko Juppandang nasaba magai, de nengka napaja tau manre di warungnge. Tapi kenapa kemudian orang tidak menggunakan pemahaman ini? Ini bukti makkeda pemahaman ini de natongeng, de to gaga dallelena pole ri akorangnge, makkotopa naritu haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Wedding jaji madeceng akkattana iyaro tomatoatta riyolo, lalu kemudian nappemmaliangngi. Lalu kemudian itu dianggap pamali untuk mungkin supaya de natersinggung to manrewe. Untuk mungkin menghormati orang. Akan tetapi ketika dilarikan bahwa ini adalah masalah akidah dan keyakinan, maka itu kemudian de nawedding dipake. Kita harus jujur makkeda iyaro tomatoatta riyolo mega nappemmaliang, nappalettukang lao ridi, melo'mi napitto-pittauri. Akan tetapi kenyataan pada saat ini, hal itu kita selalu pegang, gangkatta macua, bahkan gangkatta lato-lato, de napaja diakkatenning iyaro appemmalianna tomatoatta. Padahal riyolo melo'mi nito-tauri. Maka kemudian, ikoni ewe monro gunana paddissengeng agamae. Agar kemudian tidak semua yang kita dengar, tidak semua yang kita lihat dipattongeng manengngi. Nasaba diasengnge tongeng narekko napattongengngi akorang, makkotopa naritu haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Kaum muslimin jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, iyaro agamata malomoi, mudah. Akan tetapi, namoni makkeda malomoi, tetap kewajiban kita harus belajar. Iyamitu diala sussa nasaba de telo magguru. Na de na mungkin pasti suruntu'ki riasengnge assappareng dalle. Lalu kemudian hati ini tertuju kepada siapa? Narekko de na magello ateka'ta, tungke-tungke iyaro diangkalingae, tungke-tungke iyaro ditajajie, diaseng manenni tongeng. Naluru laoni makkutana-kutana, naluru laoni katarima-tarima, gangkatta tatteppa ri yase'na appadduangengnge, lalu kemudian kita tidak menyadarinya. Menengnge madecengngi aggurutta ri tujunna appassewwangnge lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jauh kemudian hal-hal yang berkaitan dengan kesyirikan, lalu kemudian manessawi atabbutturenna akkattata yarega atitta, iyanaritu lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Madecengngi aggurutta, engka baca-baca, doa-doa yang datang dari Al-Quran. Madecengngi aggurutta, ada doa-doa yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na de nacappu iyewe parello duang nappagguruangnge Nabitta sallallahu alaihi wasallam, menengnge meloki makkamalakeng manengngi. De nacappu. De taulle cappuriwi iyaro pura nappagguruangnge Nabitta sallallahu alaihi wasallam, dan itu dijamin sahih dan benar. De nacappu daripada kemudian kita mencari amalan-amalan ye de'e gaga appongenna pole ri agamata. Akkalitutuki nasaba sininna ampe kedota. Semua ucapan, apalagi keyakinan, kita akan mempertanggungjawabkan nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.